Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv los muaj ib qho xov xwm me me qhia rau sawv daws paub na. Hnub no tuaj tom liaj no kuj yog hais tias tuaj pom ib tug qav li nej pom no na. Nws loj cuag lub npaum paub lawm xwb. Tseem dhia tau na, tab sis tus qav no yog ib tug me nyuam qav khiaj xwb yom, tab sis mas tsis paub tias xyov yog nws muaj phab nyaj dab tsi, ces tus qav no cia li loj npaum nkaus li lub npaum paub li no lawm na. Thaij ze ze rau nej saib na, nws lub taub hau me me quav, tiam sis mas nws cia li loj thiab rog mus no na. Pom tej qav no tas ces tsis tau luag noj qav li na. Yog nws mob nws tus phab nyaj dab tsi li, cia li tshwm sim ib co phab nyaj rau cov qav no zoo li no. Pom ob peb tug lawm tab sis mas kuv tsis muab thaij rau nej saib, los pom tus no kuv nco qab ras txog hais tias muab thaij tso rau peb sawv daws saib ua ke, saib ua ke paub ua ke na, hais tias yog vim li cas es ho muaj cov qav zoo li no lawm. Thaum ub mas cov qav no yog ib co qav khiaj xwb os, qav khiaj xwb tiam sis mas cas tam sim no nws cia li txawj loj li qhov nej pom no lawm, tib tug kheej loo toos li no xwb na. Kuv thaij caum rau peb saib ua ke. Pom zoo li no tas ces tsis tau luag noj cov qav no na, yog noj tau tej tug qav uas nws twb yuav kawj phab nyaj zoo li no ces yuav rau tus neeg loj thiab rog zoo ib yam nkaus tus qav no ntag na. Mas tsis tau luag noj qav li thiab na, noj qav noj ntses, ntses los kuj muaj ib hom phab nyaj txawv kawg thiab, ho qav los kuj muaj hom no kuj yog mob txawv kawg nkaus thiab na tus qav no na. Xyov nws yog mob nws phab nyaj dab tsi li lawm nws cia li loj loj kheej kheej li qhov nej pom no xwb. Nej los saib seb mas, tus qav no lub taub hau me tiag tiag li na, lub taub hau ces me quav npaum li qhov nej pom no lawm. Tiam sis mas cas nws lub cev ho yuav loj ua luaj li no, kheej lam li no xwb. Tej ncej puab ntawm no los loj kawg nkaus li na, tus qav no mas mob phab nyaj dab tsi li. Pom cov phab nyaj zoo li no mas ntshai noj qav li thiab na. Nej cov tseem nyiam kab qav txhom qav, taug kwj deg kwj ha na. Tus qav no yog qav khiaj, yog ib tug qav liaj na. Muaj nyob rau hauv tej liaj tej teb tej liaj uas muaj hav dej hav iav tej. Muaj cov qav no tiam sis mas tus no kuj yog txawv kawg nkaus li. Kuj yog ib tug qav tias kuv yeej tsis tau pom dua ib zaug los mus li. Tiam sis cov qav kuv pom pom dua los lawm yog thwb qav no, tsis tau muaj cov uas yuav zoo li tus no na. Tus no thiaj li txawj txawv tshaj plaws li, yog ib tug qav khiaj me me quav xwb, tiam sis mas xyov yog vim li cas nws cia li muaj ib tug phab nyaj zoo li qhov nej pom no lawm. Pom cov phab nyaj qav zoo li nej pom no mas ntshai noj qav thiab na ib tsoom phooj ywg. Saib na, peb saib ua ke ua kev kawm na, tej tug tsiaj zoo li no xwb los yeej txawj muaj phab nyaj ib yam li qhov nej pom no thiab na. Xyov nws yog nws mob nws tus phab nyaj dab tsi li, tiam sis mas cas nws cia li o kheej lam li qhov nej pom no lawm xwb. Yuav muab nws dig ntxeev tiaj rau nej saib na, hais tias nws zoo li cas yom. Saib hauv nws lub qab plab lawm. Nws lub qab plab los kuj zoo li qhov nej pom no thiab. Tus no yog ib tug qav liaj, yog ib tug qav khiaj xwb. Xyov yog cov saib raws li qhov nws mob tus phab nyaj no mas zoo li yog dej li dej xwb. Dej xwb, twb pom cov pob txha zem zuag hauv na. Dej xwb los xyov yog ua cas nws yuav mus haus tau dej ntau tas npaum no los xyov yog nws mob phab nyaj dab tsi li lawm. Kuj yuav txaus ntshai kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua li tej nyuag tsiaj me me quav li nej pom no xwb los nws yeej txawj muaj tej tug phab nyaj txawv tshaj plaws li. Sim neej yeej tsis tau pom dua na. Ua ua liaj los laus li no kuv tsis tau pom ib tug qav zoo li tus nej pom ntawm no. Xyov yog qav pov haum los xyov yog qav dab tsi li na, tus no mas yog qav khiaj tseem tseem xwb. Tiam sis mas nws ho kheej loo toos li qhov nej pom no lawm. Ua neeg nyob mas ntshai tsam zoo li no xwb na, txhob noj tej qav zoo li no na. Nej pom cov qav no mas nej yuav tau ceev faj thiab yuav noj qav los yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuas, txhob noj tau cov qav kom muaj phab nyaj zoo li qhov nej pom no na. Kuj tsis paub tias xyov yog tus no nws haus tau dej ntau heev lawm xwb los xyov yog nws yeej mob phaj nyaj dab tsi li lawm, nws thiaj zoo li qhov nej pom ntawm no. Txaus ntshai kawg na. Hais txog phaj nyaj qav mob mas haj yam txaus ntshai tshaj nqaij npuas na. Peb los saib li no xwb na, saib, kuv thaij rau nej saib li no xwb. Yuav rov qab mus ua liaj ua teb lawm, yuav mus khawb kwj hoob liaj pem nram nej pom no lawm na.